Arkadaşlar merhaba. Bugün yine yollardayız. Stabilize bir yola girdik. Size güzel bir şelale manzarası sunmayı planlıyorum. Saklıkent Şelalesi. Ve oradan da güzel görseller üreteceğim. Devam ediyoruz. Buyurun abi. Vallahi şelaleye gideceğim. Çarşıya ineceğim mi? Yok. Şelaleye gitmek için çarşıya inmem gerekiyor mu? Nereye? Hangisine gideceğiz? Saklıkent Şelalesi'ne. O zaman gel. Aleykümselam, hoş geldin abi. Sağ olun. Sizlerde ne var ne yok? İyi bakalım. Burası ne köyü? Gökçeağaç köyü. Yolcuyu bıraktık. Devam ediyoruz. Düzce'nin Yığılca ilçesindeyiz. Buradan da yolumuza devam edeceğiz. Bu yolda yine Yedigöller yolu, Şelale. Yedigöller yolu üzerinde kalıyor. Yol yeni çakıllanmış ama tabii mevsimden kaynaklı acayip de bir çamur var yolda. Yolun kenarında da bir dere yatağı var. Buradan çay akıyor. Artık şelaleye yaklaştığımızı gösteriyor. Evet, şimdi size bahsetmiş olduğum Saklıkent Şelalesi'ne geldik. Burada herhangi bir tesis yok. Burada bir doğa harikası yatıyor. Şimdi ben de sizi bu görsellerle baş başa bırakacağım. Burası arkadaşlar Düzce'nin Yığılca ilçesinin Yağcılar Köyü sınırları içerisinde yer alıyor. Yığılca ilçesine 5 kilometre. Yedigöller yolu üzerinde Düzce'den Yığılca'ya gelip Yedigöller yoluna girdiğiniz zaman illaki bu şelalenin yanından geçiyorsunuz zaten. Uzaktan gördüğüm kadarıyla İnanılmaz bir manzarası var. Ben de şimdi bazı görseller üreteceğim. Umarım keyifli olur sizler için de. Arkadaşlar mevsim itibariyle sular gerçekten artmış durumda. Ben de buradan daha ileriye gidemiyorum. Yani buradan daha ileriye gitmek için gerçekten ciddi ıslanmak gerekiyor. Mevsim de soğuk şu anda. Su da çok soğuk. Buradan size drone ile görüntü üretmeye çalışacağım bundan sonra.
Umarım başarabiliriz. Çünkü drone için de çok müsait bir ortam yok açıkçası. Ama deneyeceğiz. Şelaleye ulaşmaya çalıştık, ulaşamadık. Şimdi yürüyerek o şelaleyi gören, karşıdan gören tepeye ulaşmaya çalışacağız. Bu arada da biraz trekking yapıyoruz. Biraz yukarı yürüdüm ben. Şöyle bir yol açmışlar. Burası şelale manzara seyretmek için mi açıldı? Yoksa sıradan bir orman yolu mu bilmiyorum. Buralara çardaklar yapılmış. Şöyle gördüğünüz gibi. Evet, şelale manzarasına da gidiyoruz. Arkadaşlar, doğanın bizlere sunduklarına bakar mısınız? Evet, bir de şu çardağa çıkmak istedim. Tabii böyle bir şey mümkünse. Şu rezalete bakar mısınız? Ya niye böyle yaparsınız ya? Neden yani? Buradan tahtalar sökülmüş. Burada yakılmış. Başka hiçbir kimseyi düşünmüyorsunuz. Gerçekten can sıkıcı. Yani halen daha bu manzaralarla karşılaşıyor olmak, inanır mısınız? Belki 50 yıldır hiçbir şekilde bir adım ileri gidememişiz. Bir adım dahi. Çiçek soğanından çıkmış yapraklar ve verdiği çiçek. İnanılmaz. Bunu daha düzgün bir şekilde bulunduğu aynı yere tutturuyoruz. Burası piknik alanı olarak ticari bir şekilde planlanmış. Ama ya rağbet görmedi ya da mevsimden dolayı şu anda terk edilmiş bir durumda. Buraya da su getirmişler. Sanırım şelaleden geliyor bu su. Bu sudan da içmeden gitmeyeceğiz. Çünkü böyle bir şelalede, böyle bir sudan içmeden gitmek istemiyorum. Evet, suyumuzu da içtik. Bu tip tabiat harikalarını gördüğünüzde insan yanından gitmek istemiyor. Yani sizi içine çekiyor resmen. Yani ben öyle hissediyorum. Gerçekten inanılmaz.
şelaleye daha nasıl yakın olabiliriz diye buraya bir keşfe geldim. Şu yamaçtan gidilebilir mi diye bakıyorum ama yalnız olduğum için cesaretim yok açıkçası. Çünkü çok sert ve dik bir yamaç. Yamacın ilerisinde göremiyorum şu anda. Düşme ihtimaline karşı da pek cesaret edemedim. 2 kişi olsak mutlaka denerdim. Ama şu anda denemek istemiyorum. Sanırım bu kadar yeterli. Zorlamamak lazım. Evet arkadaşlar, buradan elimden geldiğince size güzel görseller üretmeye çalıştım. Hatta inanır mısınız hiç ama hiç drone uçurulmayacak bir yerdi. Drone ile ilgili üstadlar eğer benim bunu yaptığımı görürlerse derler ki sonra niye drone'um düştü? Haklılar da bu arada. Onların da hakkını yemeyelim. Burası hiç drone uçurulacak bir yer değildi. Ben de gerçekten çok tedirgin uçurdum drone'u. Risk almanız gerekiyor bazen. Bazen kendinize engel olamıyorsunuz. Sizlere düzgün ve güzel bir şey üretmeye çalışıyorum. Gerçekten çok büyük emek var. Ve bu emeklerin karşılığı da sizlerden gelecek güzel bir yorum, beğeniler, abonelikler. Bunlar benim için yeterli. Ben maddi olarak herhangi bir şeyin peşinde değilim arkadaşlar. Sonuna geldik. Ben bu video için sizlere veda etmek istiyorum. Böyle güzel bir manzara eşliğinde. Umarım başka bir videoda görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın, esen kalın. Az önce gördüğümüz kapı buranın kapısı. Artık son demlerini yaşıyor. Kamp ekipmanlarımı getirmedim. Eğer yanımda olmuş olsaydı bu gece burada mutlaka konaklardım. Ona dayalı hazırlıklı gelmiş olsaydım, buranın durumunu bilmediğim için böyle bir alanla karşılaşacağımı bilseydim, hem suyu da var, buradan dönmezdim. Ama olsun. Bir günde kampa geliriz. Evet değerli arkadaşlar, artık dönüş yoluna geçtik. Ayrılmak istemediğim bir manzaraydı. Az önce de dediğim gibi keşke kamp malzemelerim yanımda olsaydı. Gerçekten yaşanması gereken bir manzaraydı.